Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Ala sma pe un de a lontu. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide na program A Konfo na Wi Sani. Èn tide mi e bari odi ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Èn mi e bari odi gi un ala den konfo fu ala sama san poti yesi, san kon na YouTube, Facebook, anga tapu Radio Goya. Konfo Zevani, odi, odi. Tapu YouTube, mi e bari ala sma odi, den trawan san doro, mi e bari un alamala wan odi, odi, tide tapu a bakana disi. Èn mi e feliciteer ala sma san abi a fiyari tide, san a fiyari, den dei san pasa, san poro. Den sma san ben abi sikiwan na oso, mi e taigi unu tide taki un kon esi esi betre, èn mopo ati-oso èn kon sidon mindri un lobiwan, mensen. Den wan san tyari sma go na sabana, brada anga sisa, mi e kondoleri unu èn veel sterkte tu anga verlies fu unu. Tide a program disi o go over a konfo. Mensen, mi o taki over konfo tori. Ma brada anga sisa, un alamala, un tan power unsrefi, un tan tranga ini a konfo. Un tan tapu a konfo pasi, bika dati na a pasi fu a grontapu disi, wi libisama, bika wi libisama na konfo sama, mensen. Mi ben abi wan taki anga wan sma, maar daarom mi o abi a pisi tori disi san mi o taki tide, omdat zij de, na wi o luku fa a tori sidon, a sani disi na a konfo nanga a kerki, en e go, a no tu sani, na wan sani, alamala abi den sani, konfo abi en, kerki abi en. Èn so mi wani tyari a tori disi go pisi pisi èn taki over pisi pisi fu konfo. Omdat zij de furu sani e psa, fu yu a bruya, ma a bruya no e psa zomaar. Yu sabi, wi libisma sabi bun fu manipulate wan tra libisama. Èn a sani dati na wan gevaarlijk, gevaarlijk sani, mensen. Manipulatie. Èn un kan si a manipulatie na mindri wi alamala. Den sma fu unu fu a bifo bifo, den manipuleer den sma disi zodanig taki sowan fu den no sabi noti fu mama Afrika. Luku, te mi e taki tori toch, mi e taki tori abra, mi e taki tori bifo, bifo a katibo, bifo den Europeanen mopo a Europa go na Afrika. Luku, mi o taigi wan sani pisi disi. Luku, iniwan ras abi en kondre. Ibriwan ras abi en kondre. Sneisi, Yapanesi, Hindustani, Krioro, Europeanen, den alamala abi den eigi kondre. Luku wi Krioro sama, wi mopo mama Afrika. Den Europeanen mopo a Europa. Toch? Den, luku Noord-Amerika, Zuid-Amerika, na den eigi. Den Sneisi mopo fu China. A no de taki yu go na wan tra kondre, dan yu kan taki a kondre na mi kondre. Efu yu a Hindustani, kon un taki go na Sranan, toch? Dan yu a Hindustani. Yu afkomst na India. A no trobi efu yu boro na Sranan. Efu yu go na China, yu go meki China pe. Anga Sneisi of san. Den pikin fu yu, afu fu den na China, afu fu den na fu Sranan. No, mama Afrika. Sranan, a no unu. Sranan na ingi kondre. Sranan na ingi kondre, èn wi na Afrika. Bika dape blakaman e tan, Krioro. A dape a rutu mopo. Leki den Sneisi, na dape in Asian den Sneisi mopo. Den wetiman na Europa den man mopo. Daarom te wan sma e taigi taki en mopo dya ini a kondre, yu mus taigi den taki dan wi alamala wan fu gwe. Tenzij yu de na Afrika, tenzij yu de na Europa, European taigi taki en mopo ini mi kondre. A man mag taigi yu dati bika yu de ini a man kondre. A no trobi yu boro dape, yu de na a man kondre, Europa san fu den Europeanen. Un ferstan? Dan so un kan si, toch, dati den kerkiman no kan kon taki dati a geschiedenis fu a libisma kmopo na ini Israel. Nee. Daarom wi kan taki, wi kmopo na Afrika, èn wi konfo na Afrikan konfo. Un ferstan? Afrika na pe a rutu fu wi Afrika negre kmopo. Sranan, yu abi konfo dape san den ingi ben abi, bika na ingi kondre. San mi e tyari kon gi unu, fu meki un ferstan bun taki a manipulasi psa langa ten, langa ten, bifo den Europeanen kon na Afrika. Ma a bigi manipulasi psa taki bruya wi den kondre, na di den Europeaan kon teki Afrikaman, den kon trade, den kon ruilen, handel. Dan den man ruil handel ini blakaman, ini kriyoro. Dan zodoende dan wi alamala de presi presi, kande yu abi wan brada tan Haiti, kande yu abi wan brada tan, you know, Jamaica, Sranan. A so famiri prati tapu a heri grontapu. Daarom sonten te yu e go e si, ei, a man dati luku wan sma san mi sabi, yongu. Ma no, a no a man dati, na wan tra sma. San mi e kon tapu toch, mensen. Taki, sonten a de taki yu musu altijd fu abi a denki èn wroko nanga yu ede. Wroko nanga den konfo san e taki nanga yu. Want san e psa, mensen, yu abi altijd sma san o luku èn san o denki dati den sabi moro yu. Èn dati den wani kon taigi fa yu mus libi, san yu mus du. Èn dati sa dyaso ini Amerika dya pe mi de. Den kriyoro dyaso ini a kondre, mensen, den no sabi noti fu mama Afrika. Kande 1% sabi. Ma den no sabi noti abra den kulturu. Den no sabi den eigi tongo san den ben taki na mama Afrika. Den Europeanen manipuleer den sma disi ede zodanig dati den fergiti ala sani, ala sani. Want mi o taigi wan sani, un no denki dati den man dyaso ini a kondre no kon nanga den bakabaka. Leki fa unu afo afo waka wan bakabaka go na Sranan, a na so den sma disi kon. Ma den man disi ede broko helemaal saka, den man saka helemaal tapu a beneden. Taki den man no man taki a taal, den man no sabi niks over Afrika kulturu, den no sabi noti over, kande den no sabi pe Afrika de. Efu yu waka mindri ten yu taki, ei, fogo, san yu sabi over fodu? Den no sabi. Kande wan ten yu taki, o, mi si en tapu internet, dan internet de, yu kan go si. Ma fosi te yu aksi den, den no sabi noti. Te den aksi den, den o yere den slecht. Want na san den Europeanen poti ini den ede. Is een slecht ding. Gevaarlijk slecht. Ma mensen, den sma dyaso ini a kondre, ini Amerika, leiden de meeste, a behandeling san den man disi kisi, na de wreedste manipulatie den man disi kisi ini den libi. Moro ala den slafu lontu a grontapu. Den man disi dyaso ini a kondre. Daarom yu e si den man disi e lon wal, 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 den man e du ala sortu law sani, den man e kiri densrefi gewoon so. Omdat zij, den man no sma uit densrefi, den man no sabi san den mus du. A no taki dati den man e hati densrefi, maar na san san den man no man kon uit san e psa. Want ibriwan yu miti, yu aksi den san, fa yu, san yu e bribi, den o taigi kerki. Iniwan. Verleden wan frow aksi mi taki, a gi wan karta taki, efu mi sabi den sani disi. Dan mi luku a sa karta, dan mi si a karta skrifi Jehovah no Witness. Dan wan owru frow, ya, wan frow, dan wan frow 70, 75 yari. Dan mi luku a frow, dan mi teki a karta, mi taigi en, danki di yu gi mi a karta, ma yu si, mi no e bribi ini den sani disi. Dan a bigisma aksi mi, dan ini san yu e bribi? Mi taigi a sma, mi e bribi tapu misrefi. Ma na so un mus de, un mus bribi tapu unsrefi. Tapu den, te yu e taki yu e bribi tapu yusrefi, dati betekent yu e bribi tapu den konfo fu yu. Bika solanga yu no e bribi, solanga yu no lobi yusrefi, mensen, yu o bruya, yu o waka dangra, èn sma o manipulate èn poti sani ini yu ede. Den o taigi yu fa ala sani bun, ala sortu sani de ini den sani, den bribi ini, dan yu o waka go miti en. Ma ini yusrefi yu sabi taki no. Son sma efu den ben yere mi san mi taigi piki a frow, den bo taki ya mi e bribi na sani. Ma den e lei. Na soso lei, mensen. Want ini den ati den sabi taki no, mi no e bribi na sani dati. Ma bika den no wani meki a sma firi wan fasi, of bika den wani meki a sma firi wan fasi tegenover den, dan den o piki taki ya mi e bribi na sani dati. Ma aksi den san den sabi san de ini a sani, den no sabi noti. Neks, neks den no sabi. Daarom mensen, mi o taigi unu taki, bribi ini yusrefi. No go teki wan tra sani poti na yu ede. Bribi ini a konfo. Bribi ini a mama tata. A dape yu anu de, a dape yu ati de. Bika luku a heri lontu a grontapu disi tapu, mensen. San de tapu a grontapu disi, miti anga libisama. Èn wi alamala abi yorka. A meti srefi, mensen, mi o taigi wan sani, un no mus denki taki fa yu si den meti dape, den no abi yorka. Den abi. Ma mi no kon taigi un taki sortu yorka den abi, bika mi no sabi. O luku, mensen, mi o taigi un eerlijk wan sani, un arki bun, hè. Odi, odi, den sma tapu Facebook, YouTube, Radio Guya Konfo. Mi o taigi unu dyaso, mensen, un mus sabi taki na konfo, na geestelijke werk, na wan bigi, bigi, bigi geestelijke werk. Wi o prakseri taki na san wi e si a dati de. Wi o denki taki ai na wi libisama, èn dan dati noti no de. Mensen, a geestelijke werk bigi zodanig dati efu yu si san de lontu, kande yu law. Efu yu mus go fende uit pe, luku san nanga den tide, mi no sabi pe den man, pe libisama bigin. Den no sabi pe libisma bigin, ma den taki den sabi. Ma a no tru. No wan sma tapu a grontapu, no wan scientist, no wan no kan taki pe libisma, mi e taki a Afrika, ma a no tru. A no tru, a wan lei. No wan sma no sabi. No wan sma no sabi. Son sma e denki den sabi, no wan sma no sabi. San mi leri, taki efu yu go suku pe libisama e bigin, pe a bigin de, yu o law. Bika someni sani de san yu no man wroko uit yu ede. Na leki mi o gi wan voorbeeld, mi o gi wan tra pisi tori tu. A tori san mi o gi na fu wi libisama, wi e yere konfo nen. Ala sortu nen wi e yere. Yu abi omeni sortu konfo, omeni sortu dande. Mensen, mi no man taigi unu omeni den wan, mi no sabi den. Sanede mi no sabi den? Bika mi no abi sabi den. Efu wan sma waka miti mi anga wan konfo, dan a obia fu mi sabi sortu konfo nen, ma mi leki sama, leki yorka, leki libisama, leki konfo, mi no abi fu sabi den. Te a yuru doro, dan a obia sabi, a obia o sori mi taki, ei, na sowan konfo, sowan konfo de. Daarom san mi e taigi un dyaso, efu yu no abi sabi, yu no abi fu abi sabi fu konfo san no e bari yu koko. Want efu yu mus go sabi ala den konfo san de a lontu, mensen, dan na omeni dei, omeni dei, omeni mun yu o leisi, yu o leisi, yu o leisi, yu no abi kaba fu en. Yu no abi kaba fu en. A kaba fu en no de. Daarom, a belangrijkste san yu mus sabi fu yusrefi toch, mensen, na san e bari tapu yu koko èn san yu abi. Te yu sabi san yu abi, èn efu yu no sabi, dan yu no abi fu sabi. No go suku. No go suku pe a de, no go buku pe a de. Solanga yu no abi no wan problema yu koko, no go suku, mensen. Libi en leki fa a de. Bika efu yu go suku, dan a no de. Dan yu o abi problem, dan yu o denki, dan yu o sari, ala sortu sani o kai ede, taki fa disi, fa dati. Èn dati e tyari bruya, dan yu e go na wan konfo sama, dan a man dati, of a uman dati, e taki sani go ini ede, dan dape yu abi a manipulasi, e psa dape direct, mensen. Èn te wan manipulasi psa anga yu, leki libisama, Dan yu ede e bruya helemaal, yu e bruya, yu no sabi san yu mus du. Yu e kon lasi. Omdat yu yere so, yu yere so, yu yere so. Dan yu o aksi yusrefi fa, dan kande yu waka omeni obiaman pasi, a obia-uma pasi. Dan yu no feni na yepi san yu e denki yu e suku, kande yu no abi noti fu suku. Ma yu e go suku sani bika yu wani sani. Daarom mensen, un mus sabi taki, efu yu no sabi, yu no sabi. Efu yu sabi, yu sabi. Efu konfo e bari yu koko, of yu e kisi boskopu, toch mensen, dan yu e opo. Ma efu no wan sani e trobi, trobi srefsrefi. Luku te yu sidon de, yu tan sidon dape pe yu de. No opo. Ma solanga sani e trobi, mensen, mi e taigi yu, opo hesihesi, go suku yepi. Pardon. Go suku yepi bika saide, efu yu tan langa wakti, dan yu o abi probleem. Ma wan sani de tu taki, son leisi a de so taki na yepi san yu e suku, yu abi famiri fanowdu. Yu abi wan, a tu of dri. Yu no abi furu famiri fanowdu fu yu du wan tori, fu yu du yu seti sani kon. Ma yu abi altijd wan famiri fanowdu. Te mi e taki wan famiri fanowdu, a sani bun bikasi famiri te den de dape, dan den yere san obiaman e taki, èn dan yu san sidon dape, kande yu fergiti wantu sani, ma tra sma no fergiti. Èn kande bij, efu yu o abi kari kabra kon, dan bewijs mus de, bika te a kabra e bari kon na yu ede, sonten, sonten yu de na ede, te mi e taki de na ede, sonten so yu de na krin, ma sonten so yu no de na krin. Un ferstan? Want te a kabra kon, a kabra o kari nen ini a famiri bere, dan yu leki famiri san snapu fesi, san sidon of snapu fesi a famiri fu yu, dan den musu man taki, ai, mi sabi sowan sma, mi sabi sowan sma, sabi sowan sma ini a famiri. Daarom mensen, a de altijd verstandig fu waka go, meestal yu e go a obia tenti, go nanga wan famiri, go nanga wan nicht, go nanga wan tante, go nanga wan omu, aksi. Mensen, un no mus syen aksi tante, omu taki mi o go a obiaman, yu kan kon nanga mi. Yu mus ferteri, yu te yu e go, den taigi a tante, te yu e go aksi, taigi a tante of a omu of a neef of a neef of whatever, a nicht of wat. De krin nanga sama. De krin nanga sma taki san yu e go du. No go taki mi o go a wan obiaman, ma yu no e taigi a sma taki san mi o go du na obiaman. Sanede yu o go na obiaman of a obia-uma? Daarom un mus sabi taki fu taki abra konfo, a no wan syen, bika mi o taigi wan sani, a no wi wawan, a no yu wawan e sidon anga wan lo probleem. A no yu wawan sani e trobi, sani e naki yu, yu no man sribi te neti. Yu sabi omeni libisama de san no man sribi, sani e trobi den. San omeni libisama manipuleert, dati den de a bruya pasi. Un sabi omeni sama? Yu no man teri den, den lai. Ma fa dati kan pasa? Libisama. Na leki fa libisama e go teki sani fu du trawan ogri, sondro a trawan du en wan sani, sondro a trawan luku ensrefi. A e du a trawan ogri. Kala no sama, sama srefsrefi. A pisi dati na wan manipulasi fu a ogriwan. Daarom mensen, a de falek frantwortu fu yu sei taki yu mus altijd de, wi e taki scherp, maar solanga sani no e trobi den. Sma e taigi, sma e taki abra dyumakama. Un mus sabi wan dyumakama, tide mi o taki abra ala pisipisi fu konfo, mensen. Omdat saide, sani de, sani e taki. A dyumakama na wan konfo, na wan obia san no e bari tapu zomaar sma, te mi e taki zomaar sma, no bari gewoon tapu wan sma san no abi wan obia. Wan Dyumakama na wan obia san iniwan pranasi abi wan. Iniwan pranasi. A no taki yu abi tu, yu abi dri, yu abi fo, yu abi feifi. No, yu abi wan Dyumakama. Ini wan pranasi, a no ini bere. Te mi e taki bere tori na wan heri tra sani. Bere tori na kande yu p'pa m'ma anga den brada nanga sisa, anga den tra brada de, dati a bere. Ma te wi e taki pranasi, dan na a heri pranasi, a wan Dyumakama de. Un ferstan? Daarom, te sama e waka taigi un taki wan Dyumakama, dan yu mus aksi en taki na a bakru yu si no? Want dati meestal den e si, a no meestal, altijd den e si en. Altijd. Wan Dyumakama, mi o taigi yu wan sani. Wan Dyumakama, yu no, wan obiaman, wan obiauman, no man taigi taki yu e kisi wan Dyumakama. Solanga a man no kon a fesi kon taki. Èn a man no e kon. A man no e kon. A man dati na ini wan dungru dungru olo yu o go suku en. Ma yu no o feni en noiti, want a no o sori en. A no o sori ensrefi gi tra sama. Na en asiboi wawan o sori en. Daarom sabi, te sama e taki yu abi wan Dyumakama, yu taigi a man taki da fa. Da fa, pe a komopo, so pranasi. Want a o taigi yu lei, want a no de so. A no de so, mensen. Bika dati no sabi. A no sabi, a no man taigi yu noti fu en. A no man taigi dati yu abi en. Dape na wan punt fu manipulatie, mensen. San obiaman wani du anga yu. Luku profe na wan fu den tu baka. Wan profe yu o kato. A tapu wan obiaman e bari wawan. Efu yu go a wan obiaman, dan a man taigi yu e kisi wan profe yorka, dan yu a no wan obiaman. Èn dan mi o taigi yu wan sani, na a profe yorka no o sori ensrefi gi a obiaman tu. A no o sori en. Na en asiboi wan o si en. Te a o bari a eerste dei. Te a o waka doro a eerste dei. Na asiboi wan. Na obiaman no o si dati. Want a man dati na wan fu den san no o sori. Ma yu si san mi e taki. Daarom te den man kon taigi yu taki yu a wan Dyumakama, yu a wan profe yorka, na wan lei dape, mensen. Omdat zij den konfo, dan a yorka, dan a obia no o sori a sma dati. No o sori en. Daarom te yu e mopo a wan sreka, te yu mopo sreka kon, mopo a kon, mopo a obia tenti kon, dan a man taki yu kaba, dan wan fowtu a man e taigi yu, want a man mu taigi yu, yu no kaba ete. Yu no kaba sreka ete. Yu no de fu en ete. Yu abi fu go teki sreka go doro. Dan te yu teki sreka go doro, dan yu e si ala den konfo disi e waka miti yu. Srafsrafi den waka doro na yu. Daarom mensen, un mus sabi den sani disi, omdat den sani disi na wan type, na wan typisch fu wan manipulatie san den obiaman nanga den obia-uma e du nanga unu. Un sabi toch. Den konfo san na obiaman of obia-uma kan si na yu. Toch? Meeste geval na wan tyiman, na wan ingi, anga den trawan. Na Apuku. Na Loko, kande a si even, ma a o taigi even soso a si, ma a no taigi moro bika son leisi a no mag taki den sani disi. Want na taa konfo e waka moto na a peesi waka doro. Want a Loko na a sem pisi fu na Dyumakama, want den tu dati e waka. Daarom te na obia e taki yu e kisi, te a obiaman of a obia e taki taki yu e kisi wan Loko, ma a no taigi taki yu e kisi wan Dyuma, na omgekeerd, efu a taki yu e kisi wan Dyuma, ma a no taigi yu e kisi wan Loko, dan yu kan prakseri na wan punt fu wan manipulatie, en een leugen manipulatie. En moro furu mensen, manipulatie na moro furu leilei. Na soso fu bruya yu. Soso fu bruya yu, soso meki yu denki. Mi o gi wan tra vorm fu manipulatie san obiaman e du tu. Yu e waka doro na obiaman, dan kande of kande niet, dan a man o taigi taki yongu, Wan kiri fu du de ini famiri. Toch? Dan mi o taigi taki yere no. Yu mus tyari a heri bere fu yu kon, a kiri fu du na wan bere sani. Yu mus tyari mma, yu mus tyari ppa, yu mus tyari omu, yu mus tyari tanta, ala sama, yu mus tyari sisa, brada, ala den pikin fu yu mus tyari kon. Dan mi e taigi taki iniwan fu den mus tyari 200 of 300 kolu kon gi mi. Ma dan yu e taigi a man taki luku mi no man, want den sma no wani kon. Dan mi o taigi taki no, den mus kon, yu mus go suku den, yu mus tyari den kon. Want efu yu no tyari den kon, sowan ten, sowan ten, sowan sani kan psa nanga yu. Sanede a man e du dati? Omdat efu yu abi 20 sma san mus waka kon, dan na 20 maal 300, dan yu kan ferteri omeni moni na dati a man e verdien. Dat is een vorm van manipulatie tu, mensen. Wan tra vorm fu manipulatie tu baka, mensen. Dan te yu doro na a obiaman, dan a man e taigi yu taki yu mus wasi, a man taigi yu taki yu abi 20 konfo. Dan a man taigi yu taki ini den 20 konfo, dan yu mus abi 20 prapi sidon. Èn ini wan prapi e kosti yu 300 dala tu. Mensen, mi o taigi wan sani. Efu yu doro na wan obiaman, dan a man taigi yu wasi ongeveer 20, 30, 31, 40 prapi watra. Yu kan lon opo. Want a no bun yu e go teki dape na a man dati. A no bun yu e go kisi. Nee mensen, a no wan bun. Omdat, sanede mensen, Even wan sreka no e teki so furu prapi watra. Dan efu yu go kon fu konfo wroko, fu poti den konfo na pasi, fu kon yu sabi fa yu waka nanga den konfo tapu a pasi san yu waka. Dan den 20 prapi san a man taigi yu e wasi, a wan lei. A wan vorm fu wan manipulatie, mensen, daarom. Yu sabi toch? A wan bigi vorm fu manipulatie. Want sanede? Wan konfo no meki yu go wasi en 10.000, feifi prapi. Not even fo prapi watra. Wan konfo. Dan wan mama, mama, mi no sabi san nanga yu. Yu e suku fu dede. Yu o kan e suku broko ede. Yu no wasi 20, 35 prapi watra. Nee, mensen, san yu o wasi kande fu broko a yorka ede, of puru a yorka na pe sani de na yu tapu. Kande wan dran yu abi fanowdu, mensen. Kande yu abi wan batra dran nomo fanowdu fu du a wroko, abi du a wroko dati, mensen. Dan yu e si taki a wan vorm fu manipulatie fu soso meki yu law, bika luku no, mi o taigi unu. Te den man e kon taigi someni someni toch. Dan yu mus sa luku, dan yu e aksi yusrefi na someni watra. Ma yu sabi san toch? Libisama toch, den de so geneigd fu teki san wan trawan e teki hesi-hesi. Dan mensen, te mi e taki, dan ala den show fu mi e taigi un taki San mi e taki, un go informeer fu kon abi un eigi denki. San mi e taki, un go denki tu san mi e taigi unu. Un teki ala san mi e taki, ma un go denki en san mi e taki. Poti ini un koko, go denki. Toch mensen. Omdat zij de, na a probleem san den man e kisi un esi, den man e manipuleer un snel, omdat zij de, Son libisama, un poti en, furu libisama, den lesi fu denki. Den abi en snel dati wan trawan du en sani gi en. Dan den du. Snel, snel. Èn mensen, mi o gi wan tra sani tu. Sonten a de taki yu e bruya. Want wan obiaman taigi yu taki Yongu, yu kon esi-esi, bika san san e du anga yu nownow de. Èn san e psa, yu e firi a skin-ati na yu pe a presi pe yu de, e firi a skin-ati. Disi e feni, yu e si ala so sani. Mensen, te den sani dati e psa, yu musu teki wan krabasi. Winsi anga malasi. E gwe dorosei. Pe yu de, dan yu trowe yu krabasi anga watra, dan yu taki, aksi nana tata. Aksi ini den kondre fu yu mama sei, fu papa sei. Den wan sa go a sabana, den obia sa de a posu, den konfo sa de a posu. Begi den, efu yu mus saka kiri, saka kiri, begi den taki meki den kon snapu anga yu. Meki den meki yu waka bruya fu go du san yu abi fu go du. Meki den kon tyari sabi kon gi yu. Want efu yu lon, hesi, ala sani e go fowtu. Ala sani san yu o go du, o go fout. Omdat zij de, na bruya san yu de, yu no e denki moro. Ala san obiaman, obiaman taigi yu, yu o go du. A no trobi omeni moni a aksi, yu o go trowe gi en bika yu e suku yepi. Ma mensen, yu mus luku bun, yu mus denki. Bika saide, efu yu no kowru yusrefi nanga watra, nanga malasi watra of sukru watra, yu o lon bruya. Èn efu yu no taki anga yu mofo, aksi den bigi sama fu yu, dan yu o lon go bruya, dan te yu o lon bruya, dan yu o, te yu no feni yepi, dan yu o kon, dan yu o bigin kosi den konfo fu yu. Ma a de na yu. Yu o kosi a obiaman, yu o kosi a obia-uma tu. Ma na obiaman nanga obia-uma si wan kans fu manipulate yu, dan den o du en. Daarom, a no trobi ini sortu bruya yu de. Yu musu go sidon denki furu fosi yu waka. Oké, Mister Selwyn Paul. San a taki, ma yu denki dati kande yu musu taki den sma dati tru tru obiaman no e, man, ya, man, Paul, yu abi leti tapu a sani. Den obiaman san de a bangi, san de a bangi, san teki koko, san teki ala sani na fasi fu a natra poti den, den man dati no e manipuleer. Den man no man manipuleer tu. Winsi fa den du, den no man du a tori dati. Omdati, luku, wan obiaman san de a bangi na fasi, lobi na wroko fu en, san a e du. Den trutru obiaman, den lobi na wroko. Den man no e kon anga manipuleer, omdati saide, den man e du a wroko anga den ati, den man anu krin, den man ati krin. Dan te den man, èn den man disi tu, den bun obiaman, leki san mi brada Paul sei taki, den man disi tu, mensen, te yu waka doro na fesi den man disi, dan yu o abi wan heri tra sortu firi na te yu doro fesi wan lawman. Wan man san, wan kwakzalver. Omdati saide, yusrefi tu, den konfo fu yu, yu o firi wan heri tra fasi te yu doro fesi a sma disi. Yu o denki, yu o si a man disi of a uma disi taki na wan heri tra sortu, na wan heri tra sortu firi abi, yu o denki dati yu sabi a man disi, yu sabi a uma disi omeni yari kaba. Yu o trowe ati ala sani, kande yu no te, kande yu taigi a man omeni sani. Yu sabi tu, mensen. Maar a bigi sani de taki libisma lobi te den si wan sma te ini nowtu, swaki, den wan san kruktu, dan den man disi e si wan bigi kans. Omdat, mensen, mi o taigi yu wan sani. Kerkiman, wan politicus, den man e luku altijd na den swaki wan fu manipuleer. Altijd, a no abi no wan misi. Èn dan yu mus luku tu bun, mensen. Den sma san e go a kerki tu, na meestal wi e taki mofi na sama. Na sma na san abi en bradi. Èn meestal san sma, san obiaman, san no e wroko bun, den kwakzalvers, a den sma disi den e feni fu manipuleer den mofi na wan. Omdat saide, den sma disi wani yepi. Den e begi fu yepi. Ma yu sabi san na a sani, mensen. A sani tu de tu taki, efu yu no e taki anga yusrefi, efu yu no e bribi ini yusrefi, efu yu no lobi yusrefi, dan ga je snel gemanipuleerd worden. Omdat saide, yu no e go communiceer anga den konfo fu yu. Luku, sma e taki, fa mi e communiceer, fa mi e du disi. Luku, libisama, dan leki fa mi e taki tu, libisama no abi pasensi. Luku, mi o taigi wan sani, konfo abi trutru pasensi, konfo no abi bruya. Luku leki fa a no leki, mi sidon ya leki a no leki, ma obiaman. Te mi e koti wan luku gi wan sama, a no 20 minut, a no 30 minut. Kande a sa wan heri yuru, 2 yuru, kande a sa 3 yuru. Ma te yu e go na den kwakzalvers, dan a man e lon wan tape gi yu snel snel, te yu na 10 minuten nomo, dan a man e lon masra si brup. Ma dan yu, leki libisama, daarom mi e taki altijd, mi e taigi un altijd, un poti un ai luku te un e go na wan obiaman, te un doro na en fesi. Luku a man, luku lontu, luku san yu e si. Èn arki bun, èn poti ala sani na en koko. Daarom te yu go na wan obiaman of wan uma, no go taki ya, nee, ya, nee, ya, nee, ya, nee. Nee, mensen, yu no mus du a sani dati. Of yu piki snel, no. Efu a tori de san a man e taki tru, efu yu doro na wan obia, wan tru obiaman, a man e taigi yu bun tori, dan yu e piki, dan yu e denki, yu teki yu ten fu denki, yu no fu go, ya, nee, ya, of mi no, nee, mensen, yu mus teki yu ten denki. Èn meki, want bika mi o taigi yu wan sani, te yu doro fesi wan tru obiaman, dan yu abi ala ten. Daarom te yu meki wan afspraak nanga wan obiaman, yu mus go na yuru san a man taigi. Yu no mus go na yuru san yu wani of wan sani psa, efu wan sani psa, kari a man, koti a afspraak. A man o taigi taki mi no o du en tide, go doro. Omdat san ede, yu no sabi, mi no sabi, ma mi o taigi unu. Ini afspraak san yu e meki nanga wan bun obiaman, wan sidon a bangi, kon poti en baka, wan sidon a bangi, a konfo, a obia nanga yu konfo kruderi a fesi kaba. A ten san yu bel en meki a afspraak, dan a communicatie e bigin dape. A communicatie e bigin dape direct. Taki sowan ten, sowan ten, wi o miti, wi o miti, wi o miti, mi o kon. Efu a tu o doro, efu dri o doro, efu wan doro, ma a o taki taki a o kon. Dan wan sani kon psa, taki yu no man doro, yu kan koti a, broko a afspraak dati, mensen. Omdat san ede, den konfo meki mofo kaba, èn efu a no man, dan yu no mus suku fu pusu en, pusu en fu go, yu mus libi en na a sani sani dati. Te yu sidon na fesi a obiaman, yu musu teki yu ten, èn denki, èn kruderi, èn aksi vragen. Yu mus aksi vragen te, yu kan aksi vragen o langa, te langa a obiaman no taigi, of a obia no taigi taki bayo, mi kaba, mi o gwe. A obia taki o gwe, yu abi moro san fu aksi. Want a obia o taigi taki of o gwe, of wan tra man o doro, kon taki go doro, bika mi o taigi wan sma, mi o taigi wan sani, mi no sabi. Ma leki fa a obia fu mi, a no leki fa a obia fu mi e wroko. Na obia fu mi e wroko so, efu wan bakru, efu wan yorka, efu wan puku, efu so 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 de, dan yu o si wan fu den e doro, of a obia srefi o kon taki. Ma efu wan tobi tobi sani de, wan dyugudyugu de, dan yu o si wan tra konfo kon, dan tra konfo kon, dan wan trawan e kon. Kande te yu sidon fesi a obia, na kande na fo feifi konfo obia kon taki, bika wan obiaman, den konfo, den bakaman fu en alamala na obia. Dan yu kande si kande dri verschillende sani doro na yu fesi, fo sani doro na yu fesi. Èn yu kon kruderi nanga yu. Èn te yu e go na wan obiaman, yu mus de zeker taki yu abi ten. Yu no mus go lon taki, ei, mi o go even na a wan afu yuru kando teki, ma dan mi abi wan tra afspraak. Nee, mensen. Yu no mus abi no wan afspraak te yu e go na obiaman. No wan bakabaka afspraak yu mus abi en, yu mus abi soso afspraak nanga obiaman dati, bika na obiaman dati o sidon anga yu. Den wan san bun, den wan san de a koko, san de a bangi, dan den man dati o gi yu ala ten fu en. A obia o gi ten. A obia no lon. Moro furu te yu e go na den kwakzalvers, dan den man disi o suku fu manipuleer yu zodanig mogelijk, dat kande a sem dei dati, a man o taigi taki luku, mi meki wan watra e wakti yu dape kaba. Ma noti no sani anga yu so hebi dati yu mus wasi. Ma a man o suku manipuleer zodanig, dan a man o taki mi wasi, dan a man o taki mi wasi so, wasi, wasi. Mensen, no go ini den sani dati. Solanga wan bakru, wan yorka no e suku drai yu neki, yu no mus go dyompo direct. Èn fosi yu go dyompo tu, meki yusrefi taki anga yusrefi tu. Daarom mi e taki altijd, te yu e go a wan obiaman of wan obia-uma, yu mus waka anga yu gon, yu mus waka anga yu tank, yu mus waka anga yu kapmes, yu mus waka anga ala sani san yu abi, yu bakabaka yu waka go. Efu a yu heri oso anga ala den sani san yu kibri poti yu piri. Yu e waka go miti a obiaman disi of a obia-uma disi. Want te yu waka anga den sani dati, dan a man no man of a uma disi no man manipuleri yu. Want sanede, yu de anga yu bakaman, yu de anga ala yu wroko sani, yu e taki wroko sani. Yu sabi toch. Dan a man, a obiaman dati srefi o skreki, o frede fu suku fu manipuleri yu. Kande bika a man o taigi taki luku ba, of a uma taki luku ba, mi no e si, mi no e si noti yere, mi no man si noti. A no taki a no man si, a no doro. Dan te yu waka fesi wan obia san de a bangi, dan a man dati o breiti si taki yu waka anga yu owru, yu waka anga yu gon, yu waka anga ala sani na en fesi, a wani taki a breiti so. Want a krakti san o pusu kon a doro gi yu fu taigi yu tori. Dan a pisi dati tu, dan kande a ten si doro fesi na obiaman dati, dan na a sani san de na yu tapu, a konfo san de na yu tapu. Dan kande bij na koti luku srefi na a konfo bari doro. Te yu si den sani disi e psa, mensen, dan yu kan sabi taki yu waka doro na wan obia san de a bangi. Mensen, omdat sanede mi e taki den sani disi, omdat a manipulatie sani disi e psa furu. Ma no taki na obiaman of obiaman san de kruktu. Of son leisi na obiaman san de a bangi bun e suku manipuleri sma tu. Omdat san e psa, na a bun obiaman disi e drai. E pasi san a ben waka, no e waka, no e waka en moro bika a e waka wan tra pasi now. A e suku waka wan tra pasi. Want den bun obiaman srefi e manipuleri. Den srefi e manipuleri sma. Te den bigin waka na kruktu pasi. Te na moni breni den ai. Toch mensen, dan a manipulatie fu den e bigin now. Dan den ben bigin wroko a manipulatie, dan den man e go studeri now fa den man o manipuleri yu. Want den man e si a no zomaar tide tamara den man opo, dan den man o bigin denki taki, ei, yongu, mi kan abi so, mi kan abi so, efu mi bigin aksi so, so, so. Want na studeri den man e go studeri, hè? Den man e go suku a tori disi. Den man e go suku, denki now taki, yongu, ei, wakti. Yongu, mi ben aksi den man 10 dala, ma efu mi opo a prijs, mi taki 40, 50. Tamara mi kan bai, baka tu mun mi kan bai wan Mercedes, of mi kan bai so. Dan a man o bigin studeri luku fa a o suku manipuleri yu. Daarom mensen, un mus luku bun. Toch? Luku, a no taki sani. Ma san a abi taki son leisi, omdat wan lo brada nanga sisa de san e suku yepi, èn leki fa mi taki a fesi, den mofinawan, te mi e taki mofinawan, un no mus teki en so taki wi e pina, bika no wan sma no e pina na tapu a grontapu solanga sma e pina na tapu a grontapu, ma mi o taigi den wan san no e pina, ma den e bari pina. Solanga yu man nyan dringi ala dei, wan nyanyan, yu no e pina. Te yu no abi noti fu nyan, bika yu a libisama san no abi noti noti fu nyan. A dati wi e taki pina sama. Ma wan mofina sama, a no wan sma san e pina srefsrefi. Daarom, pardon mensen, daarom mensen, un mus sabi, wan lo fu unu mofinawan abi bigi, bigi, bigi problema na tapu den ede. Èn furu, furu obiaman, obiaman manipuleri den sma disi, dan den sma disi no sabi san den abi fu du. Sonten, sonten trawan e kon law. Sonten, sonten furu e lon go a kerki. Den lon go a kerki bika den denki te den lon go a kerki den o feni yepi. No mensen, yu no man feni a yepi. Na kerki na a moro bigi manipulasi san sa de a grontapu, den man disi. Fa yu e yere wan fu den bigi kerkiman, wan European. A man e seri wan plane fu en, wan jet fu en over omeni so miljoen. Dan a man taigi libisama taki na a Masra Gado taigi en taki a mus du en. Na Gado fu en, a Masra Gado fu en taigi en na so wan prijs a mus aksi. Mensen, yu sabi san 35 miljoen? Na heri Sranan, Sranan, ala den sma na Sranan e kon gudu ini wan dei. Den tu alamala e tron multimiljonair. Na a moni san a man e kisi, na soso manipulasi moni a man e kisi. Èn a moro furu na den man, na den mofu ini a wan, na den poti poti sama. Daarom mensen, mi o taigi wan sani. Te yu e du wan sani, te sani e trobi, no lon. No lon hesihesi. Sidon, e denki. Daarom a sani mi e taigi un altijd mensen. Un no syen taki un a konfo sama. Omdat te un e syen taki un a konfo sama, te un e frede, te un e syen fu taki un konfo bere nanga tra sma. Dan yu no feni yepi yu hesihesi, ma luku mi o taigi wan sani, te yu e taki yu tori openlijk, vrij, bon, solanga yu no e du ogri. Solanga yu ati krin, yu anu krin, yu kan taki vrij over, bika den kerkisma, den moslim, ala den man san e bribi ini den sani fu den, den man e taki vrij. Dati sanede yu no mag taki vrij? Yu mag. A no ogri. Èn kon fu a grontapu na nati meki en, a no ogri sani. Dan yu mus de vrij nanga yusrefi. Yu mus de vrij. Want kande yu de Dan yu e si en, dan wan sma de ape, dan a sma, efu yu no e taki, ma a sma san so na yu fesi, of a sma de ape, of a e waka, a sma yere, a sma taki, ei, wakti. Ya, mevrouw, kom hier. Mi sabi wan sma, mi sabi so wan sma so, yu go na en. Ma te yu no e taki. Ma fosi yu go na a sma, Dan yu mus go du onderzoek tu. Yu mus du yu huiswerk tu, yu mus go luku taki ei, so, so, so. Ma yu sabi wan sani toch, mensen. Sidon bangi obiaman, den kisi takru nen. Den kisi takru nen, omdat zij de, a fasi fa den kisi takru nen toch, mensen, mi o gi unu a tori. Yu klas go na wan obiaman of wan obia-uma. Wan sani sidon a bangi. No, a no sidon a bangi, wan kwakzalver. A go a feifi kwakzalver. Ala den kwakzalver taki a e kisi omeni konfo, omeni disi, omeni dati. Dan a doro now fesi wan sidon a bangi obia. Toch, te mi e taki sidon a bangi obia, ma mensen musu sabi bun, na wan obia san sidon a bangi, san sabi ala sani, e kisi ala konfo, taki san e taki ala tongo. Oké? Fa mi de dyaso, mi e taki ala tongo. A no gafa mi e gafa. Fa mi de dya mi no man taki. Kon mi no taki dati yere. Fa mi de dya, na basi tongo mi kan, Kantasi tongo mi kan taki gewoon vrij. Den trawan mi kan taki vrij tu, ma te den kon a koko dan mi, ma gewoon so mi kan taki a Kantasi tongo vrij vrij. Daarom mi e taigi unu, den sa bangi obia, den kisi problema. Den kisi takru nen tu, yu sabi fa? Te wan sma waka go, dan a kisi, dan a go a seibi wan leki fa mi taki a fesi. Dan a doro na wan sidon bangi obia. Dan a sidon bangi obia taigi a sma: man, luku no. Mi e si wan kromanti, mi e si wan ingi, mi e si wan fodu. Dan a man kaba. Dan a man e bigin taki abra, want a man taki sososo abra den kon fu a bo ferteri abra iniwan fu den, ibriwan fu den pe den kmopo, sortu kondre, mama sei, papa sei, o taigi ala den sani dati. Te yu yere dati, dan yu o luku a man now. Dan yu o taki ba, fa a dyuman kama, fa a profe. Dan obiaman o luku yu so, dan obiaman taki fa. Fa mi no si den sani dati. A no taki dati den sani no de. Ma na san a sma yere, san den kwakzalver taigi en. A wani dati yere tu, a wani yere dati tu, dan a sma dati o waka gwe, dan a sma o taki, a, i si a man dati. A no sabi noti, a no doro man, a no doro uma, a no sabi. Dan na takru nen ape e gi a obiaman. Ma efu yu ben sidon a bangi, dan yu no bo waka go sidon na obia. Ma di yu no sidon a bangi, dan yu waka doro. Dan yu teki san a taigi. Dan te yu teki, dan yu abi fu, pardon, yu abi fu kruderi yu anga yusrefi. Yu abi fu go taki anga sama. Daarom mi e taigi unu taki communicatie is een groot ding. Yu abi fu kruderi anga sama taki luku so mi go, so mi go, so mi go, so mi de. Te yu kruderi anga yusrefi, want winsi yu go tranga anga tra sma, yu mus kruderi a laatste result, a mopo a yu. Na a beslissing san yu o teki, dati o de a final beslissing. Daarom, mensen, un mus teki un krabasi altijd. Yu si un a san krabasi, mensen, krabasi. A no trobi san yu abi ini yu oso. Sorgu dati yu abi wan krabasi na yu oso. Sorgu dati yu abi wan batra dran ini yu oso. Sanede mi e taki wan dran? Omdat sonten, te yu no e firi bun, te yu ede e hati, te yu futu e hati, Dan yu e teki dran, dan yu lobi en na yu skin. Dan yu teki dran, poti ini en anu, lobi ini en anu, tyari en go na yu baka, tyari en go na yu fesi, figi yu fesi, hari en go yu sei. Dati a e tyari lusu. A krabasi yu e teki fu kon aksi iniwan sani san yu wani aksi, iniwan begi san yu wani begi, iniwan sani, efu a watra a yu wani lon, efu a saka kindi yu e siki, saka yu e aksi. Èn no fergiti un libisama, unu san de a lontu. Un no fergiti noiti taki te yu e begi, yu á go a sabana kondre. Yu mus go na den sma san dede bifo bifo. Yu mus go a yu pranasi, pranasi fu yu mama, fu yu papa. Bika yu mus aksi den meki den kon snapu wan. Te yu go a den pranasi, yu e aksi den konfo, den obia, den profe, den bakru. Meki den kon snapu anga yu. Meki den kon sori san yu mus sabi. Wan mi o taigi wan sani, yorka e waka kmopo kon a sabana te Nana Tata gi den krakti. Te den yere yu, dan Nana yere yu begi, dan Nana o seni wan sama kon. Kon meki tyari boskopu kon gi yu. Ma sama, daarom mi e taigi un, un mus teki ten te un e du konfo tori. Un no teki 10 miniti, 5 miniti fu du wan begi. Teki yu ten, èn te yu e du, yu mus de tapu rust. Begi. Taki ala sani san de a yu ati, ala sani san yu si, san yu si, san yu yere. Meki krin kon, daarom mensen, yu mus bribi ini yusrefi, yu mus lobi yusrefi. Arki yusrefi, want efu yu no abi dati nanga yu, sma o kisi fu manipuleer yu snel snel. Mensen, snel snel. Daarom, a sani de tu taki. Luku, son ben taki konfo na wan moeilijk sani. Mensen, no, a no wan moeilijk sani. Na yu, wi libisama, èn yusrefi e meki en moeilijk gi yusrefi. Omdat zij de, Je bent gemanipuleerd door andere mensen. Maar a no de so. Daarom yu mus luku anga yu ede, yu mus denki. Denki. A no taki yu no e denki, mensen. Maar je moet meer gaan denken. Yu mus go denki moro fara, yu no mus go denki tide. Daarom mensen, mi o taigi wan sani eerlijk. Yu si mi dyaso, mi sidon dyaso. Mi e denki altijd bifo fu katibo. Mi e denki a dei bifo libisama. Dape mi e bigin. Bifo libisama, dan mi e waka kon. A so mi e denki. Mi no e denki so, de dyaso. Mi no e denki bifo, mi no e denki baka katibo. Mi e denki bifo libisama, dan mi e waka doro kon. Ma sama e denki, no. Want luku, mi o taigi wan sani, luku den sma san e go a kerki tu. Ya, mi e go a kerki disi, dan bika mi p'pa, mi granp'pa disi ben go a kerki, dan mi e go a kerki tu. Dan dape yu mus stop toch. Yu mus stop dape direct, te yu e taki dape. Want efu yu go bifo katibo, toch? Yu no go taki nonsens direct taki ya, mi p'pa ben de, daarom mi e go tu, mi granma e go, daarom mi e go tu. Nee, nee, nee. Yu mus go bifo katibo, bifo libisama, dan yu e waka kon. Dan yu e luku san yu psa. Daarom altijd mensen, te yu abi wan probleem ini yu famiri, wan bakru of wan yorka de, wan kiri fodu de, dan yu altijd mus go bifo, bifo. Yu altijd mus go bifo, bifo. Yu no mus go taki, o tante, oom, neef, de, da, no, no. Yu mus go na granmama, granp'pa, granmama, granp'pa, granp'pa, granp'pa. Luku san psa dape. Go aksi, ei, den ben abi so, den ben abi so, fa, fa, fa. Want efu yu go luku taki, ei, na mi omu, na mi dda, no, no, no. Of mi m'ma no taigi mi noti, mi tante no taigi mi noti. Yusrefi mus go du onderzoek, mensen. Yusrefi, yu mus go du onderzoek. Want te yu no go du yu eigen onderzoek, of sma o taki ya, mi no abi sama moro. A famiri fu mi no de moro. Bruya no de. Na sidon bangi en obia, e seti ala sani na a fasi. Ala sani e seti na a fasi. A no trobi. O kon nanga wan oplossing gi yu. Want iniwan problema abi en lusu. No wan problema no tapu a grontapu wan lusu no de. A enige wan lusu no de, efu wan sma go a sabana. Ma tenzij a sma go a sabana, a yorka dati mi kan tyari en kon baka kon. Mi kan kari en kon baka. Taki ei, kon taki. Dan so mi e taigi yu taki iniwan problem abi en lusu. Ya, disi no de moro, dati fa wi o du? Go teki en a sabana. A sani, go teki en, a profeiti go teki en. E tyari en kon. Meki a kon taki. Want a lusu mus de, want yu no kan abi bijna 100.000 fu a famiri de. Dan wan sani nomo e suku fu bruya heri sani. Dan ala den 100.000 no dede. Nee, dat is onmogelijk toch? Nee, onmogelijk. A sani dati no kan. No de. Lusu de altijd. Daarom den obiaman san sidon a bangi. Den bun wan, want ya, kruktu obiaman san sidon a bangi. Anga den kwakzalvers. Toch? Den man dati altijd te yu waka doro na a man, a man o taigi yu altijd taki: mevrouw of meneer, jongeman, jongedame, no hati yu ede, no dyugudyugu. Mi o gi opdracht, wroko na den opdracht disi. Mi o sori so, mi o sori so. Wan leki mi o taigi yu wan sani, mensen. Te yu e go na obiaman, fosi a man trowe watra na yu tapu, of fosi a man, dan a man bakaman koti a luku, dan a man o gi opdracht, gewoon opdracht san yu mus go wroko na yusrefi. Fu puru son leisi a manipulatie san de yu ede, want kande yu ede abi fromu. Helemaal. Want solanga yu no lusu yusrefi fu a manipulatie, toch mensen, yu no man go doro. Yu musu kon tot jezelf, den man e taigi. Yu mus tron wan nanga yusrefi, te mi e taki wan nanga yusrefi. Son leisi sma e taki fa mi kon tron wan nanga misrefi, yu tron wan nanga den konfo fu yu wan. Omdat san ede, te yu no man de wan nanga yu konfo, yu o bruya. Yu o bruya, mensen. En dati na wan bigi, bigi problema. Te yu abi feyanti nanga yusrefi, mensen, yu o denki taki san mi e taki na wan rommel. Ma sama abi feyanti nanga densrefi. Sondro dati den sabi. Sondro dati yu sabi yu abi feyanti nanga yusrefi. Yu e wraki tapu yusrefi, na feyanti. Yu e kosi yusrefi. Yu ala so sani. Omdat san ede, yu meki yusrefi bruya. Luku, son leisi a no sama e tyari manipulatie tapu wan sama. Nono, na yusrefi e manipuleer yusrefi. Un ferstan? Na yusrefi e manipuleer yusrefi, omdat san ede, yu e poti sani yu ede san no de. Yu wani sani san no de. Dan fa? Dan fa? Mensen, son leisi mi ben taki kba, te yu meki fyofyo fu gi yusrefi, te yu fuka yusrefi, te yu wisi yusrefi, na a moro bigi bigi wisi san yu kan abi anga yusrefi. Bika san ede mi e taki a sani, yu manipuleer yusrefi zodanig, yu wisi yusrefi zodanig, yu fuka yusrefi zodanig, dati a heri grontapu yu abi feyanti, na yu feyanti. Ma na yusrefi na yu eigi feyanti. Bika yu du yusrefi. No wan sama no du yu. Son man e lon go a bonuman. Ya, disi du mi, dati du mi. Na fufuru obiaman o bigin taigi yu sani. Ya, yu granp'pa, yu granm'ma, yu disi, dati, yu vrienden disi du ala so sani nanga yu. Yu waka go tapu a obiaman, krukutu obiaman, anga manipulasi fu yusrefi, anga obiaman e gi moro, a krukutu obiaman e gi moro manipulasi, san e psa, wan bom e ontplof. Dan te a bom e ontplof, dan yu e si dan yu e waka gwe anga 20 bakru kande. Na wan voorbeeld mi e gi, mensen. Yu e waka anga wan bakru, dri bakru. Dan san yu e du now? Yu e wisi dubbel, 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 dubbel srefi. Te yu e waka now, go waka doro na wan bun obiaman now. Dan dape na obiaman abi fu wroko tranga now, want yu wisi srefi, yu go teki moro sani, want yu denki vrienden e wisi, dan yu o seni bakru gi vrienden in plaats. Yu e bari heri ogii, a nana tata taki gi a man. Teki verantwoord tu, bika mi no wani teki verantwoord tu, bika mi no wani doti mi anu. Daarom mensen, solanga wan sma du yu sani, of yu denki du wan sani, of yu denki wan sma du yu, mensen, no go a obiaman. Teki yu krabasi, taki ba, efu sama e du mi, ma efu sama no du mi, ba luku mi e trowe pikin watra gi den. Ma efu den e du mi ba, nana tata taki gi a man ba o. Teki verantwoord tu, bika mi no wani doti mi anu. Mi no wani teki verantwoord tu. Bika no, mi no poti no wan sama tapu grontapu. Dan yu e bari heru. Ma no go na wan obiaman, dan obiaman taigi yu taki Jantje, Dennis, Piet seni son kon gi yu. Dan obiaman taki wi o seni en go baka gi en, wi o seni moro go gi en. Mensen, a betri yu opo sani fu a bonuman oso, of a bonufrow oso. Betri yu lon, want a manipulatie san mi e poti yu ede, efu yu go ini en. Ha! Boi, yu pikin anga yu granpikin san e kon dape, wi o de wan mama problem. Yu betre lon, yu mus lon, yu mus lon, solanga yu lon, no. Brada, mensen, mi o taigi wan sani. A manipulatie na wan bigi, bigi sani san wi e sidon ini en, èn san wi son leisi e denki taki na so a de. Sonten, sonten a de so, ma sonten, sonten, furu, furu leisi a no so. Furu leisi na sama e poti en go gi yu, èn yu e poti en go ini yusrefi. Èn a sani dati na wan wisi. Den man e taki wisi, na wan kunu, na wan meki sani, na wan disi dati. Want ala den sani kan de yu meki ensrefi, want yu e meki sani srefi. Libisma denki taki na sma e meki sani tu. Na sma e go teki sani e meki sani. Ya, yusrefi e meki sani, yusrefi. Kon yu de futu ati. Pam! Yo, mi futu ati mi, mi futu ati mi. Mi no, mi go a datra, datra no man feni noti. Yu go a wan kwakzalver. A kwakzalver luku a taki san, hm! Yu trapu tapu wan sani. Dati disi dati. Ma yu no, toch? Daarom mensen, a sani de bun eigenlijk taki te yu skin ati, yu mus go denki, yu mus go a fesi, yu mus go a bakasei, yu bigin denki taki, ei, mi ben kisi sowan dren, mi kisi dren, sowan san psa, di a san psa nanga mi. Yu mus go denki fa a de, fa a sani bigin, èn fa a bigin. San yu du baka dan a bigin. Mensen, luku mi o taigi wan sani. Yu si a skolu disi. A man hati mi zodanig, hati mi zodanig. Mi no ben man opo wan dril na mi anu. Mi no ben man hori en langa ini mi anu, fa a hati mi. Yu sabi san mi du, mensen? Noti. Sanede mi no du noti? Bika mi no sabi fa a kmopo, fa a kon, fa a pasa. Èn mi no, san mi kan denki, mi no man denki noti, mi go te na baka, kon baka, mi no feni noti. Mensen, tide a anu saka. A sani disi teki mi bijna tu mun langa, dri mun langa a sani disi teki mi. A skowru disi. Mi no dringi no wan dresi fu en. Ma son sma, den ede lekti, yu o go a datra, yu kan go a datra, mi no go. Datra luku, datra si noti. Den o bigin taki tori. A go a obiaman now. Den o go a obiaman, wan kwakzalver. A man o taigi yu taki so sa, so sa, so sa, a man o bigin meki sani gi yu. Dan yu o go denki now taki ai, ma wan fri de dape, of ma wan mati dape. Mi sabi a man no lobi mi, yongu. Kande na a man dati. Dan a man taki taki wi o du so, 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 wi o wasi so, wan watra, wasi so, wasi so. Ma o kosti so. Yu o taki ai, du en. Tapu a man kisi yu kba. Ma neks no sani nanga skowru fu yu, neks no sani nanga yu. Na gewoon. Na luku no, mensen, un mus sabi wan sani, hè. Yu buba. A no de fu tego. Èn un alamala sabi, skin ati e kon, ala sani e kon, yu no kan, ala sani kan psa nanga yu skin. Toch mensen, daarom un du en voorzichtig, taki sma no e kisi unu, sma no e manipuleer unu zo gemakkelijk fu taigi unu law, èn du ala den law sani disi nanga unu. No meki sma manipuleer yusrefi, no manipuleer yusrefi. Be krin nanga yusrefi, lobi yusrefi. Bribi tranga tapu yusrefi, tapu den konfo, tapu nana tata. Èn tanta papasi, èn no frede taki yu sani. Yu mus de krin, krin na tele, teki opi borsu, umasma no denki. Ma ne yu opi borsu yu waka strati, umasma no denki. Yu sabi toch? Maar un mus de open, te yu de open, dan yu o miti sma. Yu o denki taki, ei, mi no ben sabi dati, ya, konfo san sma. Ei, mi no ben sabi dati, yu sabi sowan sma. Ei. Tori e meki tori. Tori e kon sabi tori. Ma solanga yu e du kruktu, dan yu no wani taki. Ma solanga yu opo yu mofo, yu no e du kruktu, dan yu o si sani, mensen. Nesta, un alamala dape tapu Facebook. Radio Guyakonfo, Mister Paul, Makayla, Mary Taylor, Juliet. Èn un alamala san mi no kan nen, let me see if mi kan go scroll even. Mensen, want un kon na kaba fu a program Akomfo na wi sani, mensen. Mi e bari un alamala na tapu Facebook, YouTube, Radio Gwe Akomfo. Wan switi bakana, disi ben a program Akomfo na wi sani. Un ben taki abra na a manipulatie fu libisama, san libisma e poti tapu densrefi èn san trawan e poti tapu libisama. Mensen, efu un abi wan sani fu taki, un seni en kon gi mi tapu Radio Gwe Akomfo of tapu mi Facebook Messenger, efu un wani bel mi, un bel mi. Èn mi e winsi un alamala wan bun, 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 bun dei go doro, wan neti, wan mamanten, wan bakana, mensen. Mi e taigi un alamala taki un tan tapu a pasi fu a Nana Tata Kodyaman. Un tan tapu a pasi, un no frede, un no syen, a syen no de, mensen, un taki plein leki fa mi de ya. Mi na wan obiaman, mi no e syen fu taki en. Mi na meneer Gino Vient, mi na brada Gino Vient. Un alamala un kari mi brada, mi e kari un alamala brada nanga sisa, mi lobi un alamala. Èn mi e gi un alamala krakti, un alamala san e tyari a wortu fu a Nana Tata go na fesi, meki sma sabi suma na yu. Un power ala, un power unsrefi. Èn un lobi unsrefi, un no meki fuka anga yusrefi. Bika te yu e meki fuka anga yusrefi, yu e meki fuka anga gi trawan tu. Dan yu mus sabi, bribi na a sani, na mama fu obia. Èn lespeki na mama fu obia tu. Un mus lespeki ala sama, na trobi fu a pikin, te wan pikin nanga yu waka kai te kon taigi yu wan sani. Arki. No taki taki ai, mi na bigiwan, mi na so. Ma leri den krin, dan krin sa teki den. Mensen, a so mensen. Mi e bari un odi. Lobi, krakti, mensen, mi e si un baka tra wiki èn un tan tyun tapu Radio Gwe Akomfo, abi poku live. Eenmaal 24 uur, mensen. Odi, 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 odi.